Mauliate Jahuba ala di palwa soha misadarion merlas ni roha. Madok mauliate diasi ni roham nagok manupahi ngulunami secara khusus huriaon 21 tahun marukil jala makirim di hajong-jongan di bagas panobao tuho las rohanami martopi manwaini na humulai hami sian peletakan batu pertama sadarion tok pasunggul mahami marhiti hatam asa dilas ni rohanami marujaha kami tolomo ni roham di bagasan Yesus. Amen. Ora semadi hita hata di debata nagabi ujakan di las ni rohata di pertanyaan mamiakon batu pertama batu parjolo gedung serbaguna Huria Kristen Batak Protestan Mustika Jaya Resort Mustika Jaya hujah hamasian Kolose Bidusada memukanya saya ayat 12 saharo di ayat 14 Kolose sada ayat 12 saharo di 14 sonom madidok madok mauliate mahamudia mai naung patauhok kamu majalo tohat di bagasa katiuroni siteanon niaka nabadiai anunga di roro hita siang gonggoman ni hahulumuni jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana doa dong di hita haluau ni hima hasesaan niaka dosa ima sahakna sudido zolma menginginkan kehidupan yang lebih baik dan adong zolma na menginginkan dia akan menghadapi penderitaan, kesusahan, pergumulan dalam hidup. Mulubu ini an. Mulutung adong kasih taonon marujung dia kahadengganon ma. Marujung dia kalas ni roha. Hidup anda si bercita-cita halak bagaimana hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Alai sadengkan dengan ni cita-cita, harapan, keinginan dohonokku do itu tidak akan gampang diraih. Segudang dolo hotak kasih taono doho paru kilo. Alai bohando halak memaknai dirina, bohando halak patureho dirina, memenasemen hati, memenasemen nilai spiritual. Ketika menghadapi berbagai kesusahan itu. Ai di paru kilo doho di hasusahan ipe, ikut tarida do kualitas ni hadirion ni halak na prosea. Huria Kolose termasuk huria na baru don. Alai huria on nunga huria na marholong ni roha. Alai ternyata di hatabon niaka ulaon holong ni roha doho las ni roha na boy di ulan nasida socot don aksitaonon. Ai gudang do aka kelompok-kelompok na sengaja menuaton aka ajaran-ajaran nabuy menggugay haprosyaon. Hukuti pisaotik tu hita, lau paingoton perdalanan ni nguluta do. Pinature ngolu, ni desain hidup, ni bangun cita-cita, hape ternyata anggo akan nagugo ni portibion seluluan na dodalan. Laho manudati. Holanon bohado hita terus bertahan di nilai-nilai baik. Bohado kita bertahan dalam nilai-nilai spiritual yang sungguh-sungguh. Ada terhaico nang waka baru kilo. Dang boy dohono nasa magwa kasih taonon. Dang boy dohono nasa sumuru ma akada boy manggugay. Alai justru di situasi manang dohonokku ma sengaja dora adongi di pihak debata di bagasan di parngoluonon asa di bereng konsistensi ni ngoluta dalam segala hal. Ditanya aku ngahodok kena kisah 10 tahun nang dituhor tanon. 21 tahun mah HGBP Mustika Jaya. 21 tahun. 21 do? Berarti salah do informasi ni Allah tuh nak kini kan tuh mana yang. Tapi itu 21 do salah informasi do. 21 tahun. Baik kok kamu mah. Ordopedia Lucy. Naneng dohonokku dak songon pikirani. Dak songon sakapi. Dak songon lomo ni rohai. Dak songon keinginan ni diloas jo huriau jululuja.
Adong ko na mundur na 21 tahun non? Adong. Adong ko na marungut-ungut? Adong. Adong ko na mardadi? Ima. Sahig nga gudak tu na 21 tahun non. Habe mereka kamu nama mardala do terus. Ternyata dang boy ungutung mi, dang boy sogoni rohami, dang boy mohok mi rohani mangadali manang hape taho. Asa parsi aja ramai. Saliling mardala na di koridor ni debata. Mago makaungut-ungut, mago juk di roha, mago padilion. Adi kamang, ba, dapat tadok ka perdadi, dapat tadok ka parungut-ungut. Ima, kama mau nang adok parungut-ungut dah, dang dapat tak ko mananga sa botommu. Si kelola omay, atong bohama bay nom mengelolai, asa terus tu kualitas ni ngolu di bagasan ngolu si ganubari, itu Roma Paulus pay ngoto madok mauliate maho. Danga dong na jumago, danga dong na gumogo siyan ngulu ni halak na mampu madok mauliate di sude perdalanan ni ngulu na diadupan. Ucapan syukur adalah kekuatan, ucapan syukur adalah motivasi, ucapan syukur adalah semangat mengarahkan jolma untuk terus bertahan. Bahwa hari esok adalah hari yang penuh dengan berkat di dalam Tuhan dan mengajari saya untuk tetap bertahan menghadapi sesulit apapun hidup sekarang ini. Unang maju huriau bereng, boha, mulus do perdalanan di rumah tanggam, gudang go si taonon, gudang, alai boasa bertahan, ala mampu do peho madok mauliate mah Tuhan, atik pesongoni pangalahon ni ama di Jabuon, saya berriwe beko pedo pun, kan danimmu do, anggo aman tamu bedo, daong ino dang muda. Hola gogo na ilo ala mampu na tay terus madok mauliate adik pedang muba matay. Nang dono kudang boy paksaom mu portibion asa pastu roham. Boa, nang itu si ala ora bahasa Batak taon. Boa boy paksao tahalahon asa cocok tu pikiran ta. Daw. Alai hita do menyesuaikan. Tole ma Tuhan. Dak nggareja hidup bertemu apa tahu. Toy ma Tuhan, unang ngadok pola silang ngay si asal mabuy marminggu. Pangat tu siyor doy. Asa do honok do hala na madok mauliate lam malodoi mamiyakon hatana mendesain pikiranna tanpa mempersalahkan siapapun dalam kehidupannya demi kualitas kehidupan yang lebih baik. Ima ber kamu nok kena batu jahani kan? Alani lasni rohana doy. Ngai bae na cara ison tongi padok ne bagasar rohana ini. Alani lasni roha doi, alani semangat doi. Calaber kamu nama, datuk sodagamon, na tahak kamu doi lumuna. Ima, setabida, iluas debatado pehita marhosa, gabidohot, mamiaku betu jahamu. Taksi hamalete to di rohamui, itao kamu do paru kilo ni terus. Alai sonari iluas debata dohot tamu mami aku betu jahano. Tepuk tangan matu hita. Alai ngagara roh iuran na 2 juta. Baik unang ko mami akon hina masih mangak na. Alai kolak tu hepeng 2 juta dah unang maju atong itu na sumuni. Ayang ko foto laki gambar gasa tu Facebook studio na no. Satu Facebook studio. Ima. HP manggarar, icicil lo? Ay lunasi, may wow roa. Oru ijo jajan nasi. Boy do tambah honot to? Ido hara naman do mauliate. Mauliate mak, ngajong-jong be. Aslas berohanami dah bah, ngamami aku betu jah be. Be, tebunai kamu ante. Atong dan maju siap kota bani si 2 juta, bangunang maju atok si 2 juta. Maju lanjut. Udah honok kudoda. Boha. Ise make tua pembangunan tikima baja bumi ho. Amata. Ise bendaharana. Inata. Adong gua anggota. Saya do jabui. Saya. Jala jago. Ingo maju jabumi noeng. Gua mah kokoh nih. Hebat do kan? Mantap. Jabu mantap. Jabu ni Tuhani.
Atong bolos soni nan disipam mudi jabui taruh maju tu son. Au buat maju tu hamu pengalaman dah. Mulai boto hamu hak BP Cileng siang. Sia tahu lu biau isi. Ai na utung go dang lomoro haku kepala kapung isi. Ai juga riba pemilihan mendaftar riba ngado tiba pilih tahun nalaliling isi baik ko kamu mah 9 tahun lebih. Jadi tiki pajong joko ni hami adong gue sisa ada keluarga dan ada kepengah. Jadi hurang mah dia do barra triplek lama bebatas. Itu mertua manton. Apa ditanami? Siana wo pak triplek. Ini mana? Bau pitar songgo sedih nih kalau di bayoni narak. Habis mula memang itu dia ibu kemana triplek kebatas di kamar rem. Noma apa ditanami? Karena kami coba tripleki. Jadi saya diubering mah putih. Ai bekas pamakuan. Buka mang kamari. Tumago do bagas sorok bagak daripada dia gua mersonak-sonak. Habe otak tadi. Gimana so? Wah, tolak bawa baca ni. Siapa mereng mo kui dengan ragu ho. Ima, ngaragu ho. Habe? Neng dohonokku hodo patoreho jabu nama ngurubi do halak nasi bereng-bereng ngomong menon isi mati mama ngeliat subangat tuh son dia mah tahun mah tangan romana isi nadi hoi mah 300 kakak terus tahun sedia 500 welu bulu nah terdaftar nih hubereng mah pesta muna na pesta na di gedung nion na do kore geraha bitangi bago mo gedungi neng dohono ko boy do selesai sudi asal ma adong ta miliki rohan na madok mauliante hudo manwang kebutuhan tadi jabu sikok bosudi ai dia sikok hurang nahita do hamole teon rohata na madok sikok gudang gope naswado alai tadok mauliante itu Tuhan di mauliante ma Tuhan sampai hari ini Tuhan mencukupkan. Hidup mau berdandal, hidup mau survive, hidup mau gogo. Atong neng dohonok ku bolo barani doho madok mauliante. Di sudia kapabahenan di debata, nama ngaluat sita mamiaku batu pertama sadarion. Di bagasan hidup gogo doho semangat siap kita. Tuhan, apapun yang kau berikan bagi saya, ini adalah jawaban terbaik doa saya, maka saya akan berikan kepada gerejamu. Amin. Danga dok kepeng nang gua bala roha. O ngaswadong ilem manangah hatana na gudan. Imakan mamering ketui tang nomorak ka banana. Amang. Molo swadong bainom mo tangyang mo malopi. Unak pagudakku hatam kawan. On sahat tulapo ibuan. Gereja nabi apa? Pas roha memang. Mama mi aku batu pertama bi. Alai rohana masih pa bereng-bereng mah. Ayah apola titik kunom itu hawa. Patuh le meso. Ini mana udah kan hal nama dok mauliante kualitas di diri ini terjamin dong. Dia tidak bisa memberikan apa-apa secara materi, tapi dia jamin hatinya adalah hati yang bersyukur. Dan adong boy dohono nama nangah tangyang ngamai lopi tu lebata. Ala boha ai marhite amai nunga di batau hita majalo tohap na di bagasak katiuroni. Nabe dangalan di gogo ni manangi sebuy tabay no sonari. Jangan ada yang merasa berjasa. Salai wanggo nudok. Jangan ada yang merasa berjasa. Audak kubo molo masa saya dong kupe di huria siswa bulu ina bulu pesuna haidan. Alai torus ibana siswa bulu itu bahaya. Tabay hamu manang adong ni. Ah tuan ni mah. Jalan unang besok kamu bulu naik baru so. Tidak ada. Ini adalah kuasa Kristus. Hagugun di debatadon. Boy dipakai orang-orang yang memiliki tugas strategis di tengah-tengah di bangsa. Doh dipakai kena humaliak tahun. Gabi mu berwana. Baik kau kamu nama jopola na salilingon. Hola na habe binay ngasing. Saunari boy sa satu tahapon. Ini adalah rahasia Allah yang benar-benar mengaruniakan bagi kita segala sesuatu tohat hati uroni. Unang majo tahatai yo surgo. Alai tahatai majo hati ulun waingon. Hola tapi aku batu jahanon ngahirana terbayang begeber yon.
Atari dia mga nokudul hoy bagasan. Mana kayo na tao, di dia masuk nomor selfie perjolo isi. Asal kamu na, ngado bayangan ni. Alam niya waso di dia bataha. Isi manuayang ison, anak nga mga tamat kuliah. Asay besar sana. Abe, tahu do? Ngairane bereko. Hola masukkan no karezo no ni. Aduh, mau lihat matukan. Ro na magaji pertama. Hola ro gaji pertama ma sama pendeta Purbala dulu kau kasih gajiku ini ya. Lihat nomor do. Dangi ya dulu sih. Ay buah satu pendeta Purba perjolo. Aku udah pasti kulah hoko kan udah salah. Alai minimal neng dono ku mulai betarida. Bahwa apa yang dia perjuangkan selama ini sepertinya sudah ada titik terang. Mabani dangalan di gogomi. Sudeno na toras mengajari doh manangnya kon anak kon na asa jago. Alai dak sudai anak kon berhasil. Piga marwas ni hurion nang modding. Ibana dorana semangat manangnya konon. Alai asik padok ide batan wai. Nang dohono ku rahasia nasihat debatai, kuaso na nilehon di debatai adalah kuaso yang tidak pernah terpikirkan sebelumnya. Alani semangat mau tu ganuk halak, molo boy na pajong-jong bagason wai, mabay batu pertama wai. Om mapai ngotok kita sepanjang zaman bahwa di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Mujizat Tuhan itu nyata. Patu duhonon na do, kuaso na balga, patu duhonon na do loma ni rohani na balga. Jong-jong mabagasonan non. Parsidohot titay sukacitay. Dakola disibe hita. Alay nga dohot be di surgo hasonangan sitianon yak kana beliyay. Amak sudah mayade. Ido ba nalas maroham parsidohot tonway. Sahalinay dohonokku dak sude boy jolma parsidohot dinasono. Jemolo parsidohon dohon wae ngambil bagian di sohon unang tanggung-tanggung kawan. Tuhan yang menempatkanmu dan memilihmu sehingga saudara ikut ambil bagian di situ. Bayau pe dohonokku do bang mau liate mah. Sanga do petiki presi sao doho mamiakkon batu pertama ni on. Atik bendo tulau peresmian dak koto udah ngomong mang nadang. Ala selesai nama hapresi sono tahun naruat to. Alai neng dohonokku ngadoho tahun wae. Om majo ngadoho tahun wae. Ambil bagian nih. Alai unang betanggung. Tuhan doho doa unang saya pacong-cong segedung serbaguna nih mustika saya. Imada mau lihat mah. Alai yang butuh surga dah suri madang doho to dah. Hacid do? Hacid. Saya mau membangun kerajaan Allah, membangun bait Allah di dunia ini, tapi saya juga harus pastikan bahwa apa yang disediakan Tuhan bagi orang-orang kudus saya ikut ambil bagian di sana. Apa ya? Atau dia mai tanda pajumpang. Sugoi mate. Nang dong songor cerita lawahi. Pajumpangnya pinaroko. Ane sok do situ. Bairo. Udah pola pandita resok tapi sando ini. Jadi nono kunang bangga mo pajumpang sila wisi mi pandita resok do preses tetap persoal. Na penting surga may sudah. Amen. Jadi mah kualitas nasono ma ikon na patuduhon ta. Puasa noni kaliman na unda tabu muse. Ay nunga diroro hita siang gonggoman ni hahulu muni. Ada tanpa tadok bayakum maju nama sana selingon ngadi roro be hita sini. Iba ucap mau lihat matu amat tahun naling menandatangani onan no ulu iba ambil resiko mau lihat matu amang syukur na beban bui dengan jaringan mereka yang kuat bisa sampai kepada titik berkamu nanda selingon usaha nata lain ada ya maksudnya loh setabi doho tamang isodoi nang tabu bulon almarhum. Orang-orang ini dulu dan semua orang yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu budak kita yang berjuang selama ini. Tang nama dohonok kumerisuang dan ulah nasida. Alai bagian dari rentetan perjuangan itu saunari lebih betul di batama kuaso na gogo iroro mai
tangan ni debatana go kuaso ido mangaroro hita mamak kita di bagasa seperti dia atong neng dohono kudanga dong haholo mon mananga hapetaho naboy bertahan ketika Tuhan menunjukkan kuasanya alani unang mabir manangaha ay halak na mangulu di bagasan huaso doho lomo ni rohan ni debata iba tuduho lima kualitas ninggulu nasa sitong ame udok matrita songo dia be borak ni parukilom borak ni si taunom mu ibagasan ni bo tu go debata mangaroro hosian bai jatuh ko paworokto tu inganan hasonanani amen alani unang murah-murah madili ay halak na madili ang dapotan ni dia akan putus dia akan tidak bisa menikmati apapun tapi berjuang bangun harapanmu bangun cita-citamu bangun keinginanmu ketika berjalan bersama dengan Tuhan masa depan gemilang saudara bisa menangkan amin na parpudi masyatur pukon di bagasan di bana doa dong dihita haluau ni haluau na dia ima hasesan ya kadosa au dohonok kudoda mololo de batamane sa dosata mololo de bataman alpuo na kahaurangan dohot hato tayalan yasin ni rohana ido mambay kita mangulu sahat tu songari ay upat tinuhor ni dosa do hamatian ina majabarta alay olo de bata jangan pernah bangun sakit hati jangan pernah bangun kekecewaan abe molorohi tatu son isipin na sa lilingon nama benom maol tolong gereja ini harus gereja yang merangkul mereka saliling hitai di son dohonok kudo halak naung di sesa dosa nagabi pasu-pasu dunguluni tuala nasi abe mauliate ma mulubuya dong terus mengurupi hita keamanan di son tolong buat mereka menjadi orang-orang terhormat iko komi do hitai si unang adong roh tu garijaon neang rohana las mulak segarijo tong neang rohana etika pergaulan harus kita bangun iko gabe pasu-pasu hurion iko baga pasu-pasu hajong-jongan di baga so tuna humalia mon alaniang bawa mandok bado bainota merangkul nasida ijozon no sahalizo nasida makolan nasida tu son naboy rap dong atamangat doh nasida asa doh nasida makilalay manang dang boy taruh tu jabu nabi hulala semangat doi adang boy hola dohonon hutangnya kok kami do nasida terus sama ay sahay do hola tangiyang dang adok pabayna tengukit ikon na sa undo awe beraso ni ate kamu pe hudang alam gelisa lari mo miaryon ipaso-paso tu harta mahita sa luhod nate mando mau lihat mahita di sudea ka pabainan ni dewata ay nunga persidohot tita di sitianon yak kada badia surgo hasonangani terima kasih ambil bagian dalam peletakan batu pertama ini dan berjuangan untuk mendirikan gedung pertemuan ini ibana do mangaroro hita sian hahulomo ni sala ibana do manesa do sabta di pasu-pasu de batama hita saluhuna amen mertanya kita mau lihat ya Tuhan dia sini roham nah paluat so kami madok mau lihat dia kahuasom na pinatudum bojong-jong bagason ubay kami nuaeng peletakan batu pertama makiri pame di hasisikop ni hajong-jongan na pakai mahami saluhu na karuas ni huria marsitutu manupahi wala nga dong baino nami secara materi unang gabi si pagguturi kami unang gabi si bay persoalak kami alay tangyang ngami mahunggugo kami tuho pakai panitia pembangunan marsitutu di bagasa tanggung jawab na marsihohot asabuy sikop saluhu na marsiadu mahami manumpakyon pakai mana nga kaparalado ni huria kategorial saluhu na lumobyak ka manami paddita amang purba dotamang paddita Daniel Nabi Tupulu nagabi paddita di huriaon asa torus di bagasan hasonangan hadameon ruas ni huriamon marulu-pulu laho pajong-jokon
bagason. Asima roham, marhiti asini roham, ulahono nami may siyan nasa gugu nami. Di bagasan Jesus. Amen.